Mane la non kedamtang senior leader atum an aphan abangke itum langji anta langlo apot non abangke ove mi atum pai pathur si nang pusi hala rat atum abangsi ningje thulo non abangke. Neli MAC ticket chepalongdunji aphan ke neli 100% angbong pen ke neli along 97% bak one abangke confidence dolo neli ta. Okay. Pen nelitum neli along ke ningkan 35, ningkan 40 chek post ta EM abang non pu non pen ta nangpipedet koson pen ne. Alam abangke amuka aphan puret ta hengno. Phone dengdedet nangho, ajat dengdedet pu. Seta halatum phone kedengdedet kopi apot ne abangke neli ta chinidundedetlo he. Seta phone dengdelo, dengdelo, halaso dengdun ne call back abang do son sonte. Rat atum ta ning ingsamji. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abangke dak Chokihola, Lindok Rongpi arong amekar ilitum kachinghon ning kachethe. Pen alangli ke inut songjapo lo. Pen arta kejumnei pen inut songjapo lo alangli sitame. Pen ladak keduk kelak rat atum aphan kanghon kangjinso pen kecherapdunver abangphu lo. Lapen anparta alangli political along sitame kengkam kachijorji aphansi alangli chesik-ik bomlo. Lasi alangli akai lamu aputhak thihek pen chingki chethanji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen Sir Mirjeng Rongpi akehai alanglitum ahemtun along ansi nelitum vang-iklo. Lasi alangliphan nelitum thangnat ta vanpi move, lasi Karbi aman kedo apoho pen archupon ingtung. Ilitum akehai Samson Ingti akehai pen le archupon ingno. Thank you. Oh, choro parlo. Wait. Choro parlo kehai. Man peng chipi seroi lo kenangsot di. Lalo lasi alangli pen chingki chethanji aphansi nelitum pini alangli ahemtun ansi nangpalelo. Lasi alangliphan nangli men, nangli kur lapen nangli rong, sarpi sarbura amen lapen nanglitum korte abang ko-an ma, pen nangli school kedun cheng phurkimo abang than pachinipon ingno. Chok, kardom, Karbi Anglong Live kelang korte do-an lapen ingjir do-an, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan seme aphrangsi neli kardom pi pajir-iklo, kardom. Lasi neli ke, neli men lake Mirjeng Rongpi pulo, lapen neli sarbura amen ke Mensing Rongpi, lapen neli pai amen ke Kache Rongpharpi. Lapen neli school life ke chengsi ke dak Chokihola English LP School pu dak pensi neli pangchengdunlo. Lapen pen ako dak Dokhora ME School pensi ako damthulo. Lapen si ako neli hala matric angdeng ta dak pen chepa-undet pensi ako neli college abang ke neli la matric pass det pen abang ke college abang ke neli chiklo jonthom ne dun ma dundun-edetlo. Neli lapu pensi 2016 aningkan pen abang ke neli lo dun, charlidun-edet alam abang ke neli la khei kachesong pu. Halaso chihung-o. Amat hala khei kachesong anat abangsi pu hem pen ta crisis lo. Kadure lo, amatsi neli abang ke hapu anatsi chesongdun-ik rong lo. Korte abang ko-an nangtum? Nelitum korte ke bang throk. Lapen ingjir inut. Neli abang ke sari nombor abang lo, lapen nelidun abang ke arlososo lo, pen arlososo det pen abang ke akibi pinsoso banghini dolang. Akesar do-ik lang ma, sarpi sarbura ta? Neli pai neli po ta do-ik lap lang, non mat ke. Ilitum alangli akai lamu pu tangdetlo, pa alangliphan ta isi aphurkimo alongsi ilitum chethanpon nangkokpo, ilitum song angbong pulote ilitum kechengsi ke KNV, KPF, laso PCM ke UPDS nangmanlo, UPDS pensi KNLF ta ho, laso aphi ke anke KPLT nangmanlo, laso aphi ke anke laso aphi PDCK pu isi UPLA ta dolang. PDCK nangmanlang, laso PDCK along abang ke ilitum kadokave ta chinilo, ilitum asar kachinghon. Ihut si ke alangli ke NDFB alongsi asongjapo lo, sitame aphi Karbi avi dukok, Karbi akhei aphan ta chelangpon nangji pu amatsi alangli jongjong kaprek country along damsi alanglitum la PDCK sitame chesenglo. Labangso PDCK asong kaseng ahutsi lapu akehai Sar Mirjeng Rongpi sitame Heli Kaman pen chesongdunlo. Halaso kesung keboi aputhak sitame alangli pen chingki chethan lonang. Koson pensi halaso ahut, aso apor ahut, athema nanglitum a-cadre sitame penang an areng ahu avi aphik chipi nanglo khei aphan longri longpat apharman. Laso atomo kosonsi nangli sap-o nangchethan un-ik tha? Laso atomo lake halaso ahut ke non ason akaprek ke mathadun thekthedetlo, amatsi kachesong pu amatsi pudunlo, pen laso kachesong along komatsi akethe ma komatsi akehoi ma kechinidunde lang halaso ke. Just amen si karjulong chot lang. Acha. La amen pen arjulo, aphi ke amuka sar amen klanglo, lahenlo pu abang ke manghu dokoklo, kedun abang sita, kedun abang sita manghudetlo. La o la ke kalanglo pu ya la ning arlo ke mesen lake pulo pen pulo lapen chesongbom vangbomlo 2016 aningkan pen ili sitame lapu cherapdunbomlo he. 2016 aningkan pen cherapdunlo, 2016 la March achiklo miyong pen ke neli sitame ako seke ke-en aphan neli sitame chengdunphitlo. Seke endunlo. Seke endundet pen abang ke neli seke jutdet pen ke anke neli sitame anke chekak phruphrulo mati. Chekak phruphrulo, anuttin kedo kaprek mane apran chepajokji aphan halaso ahut PDCK atum aphan ke ekdom wanted pik an halaso ahut. Laso along sitame arnam akanghon, lapen jirpo jirpi akanghon pen neli ke, neli reng neli huda kesodun abang ke jokdun plotlo. Pen police, army along pen ta jokdun plotlo. Lapen phatek sitame jangjok plotlo neli abang ke. Halaso ahut abang ke. Mane arta ta avedet ma kalang ta kalidet nangtinkok titi lahai pen penlo bon. Amatsi jok plotdet, jok plot titilo he. Amatsi aphi an ke menmen ke sar mephu sar pen chetong longle mati. Alang kedo kaprek netum kado kedo kaprek menmen chetong longle. Aphi alang vanglo. Alang vangdet pen ke ansi chetong long, an pensi alang along neli chedodun thulo, alangli hem alongsi neli dolo, lapen alangli along mesen mesen alangli neliphan nangthan penlo lake monit aphan kepisi aning hanghe sar abang ke. Kapejokji aphan lok kabor-i amonit lake. Ahokpet asong ya popi nong alangli ke. Amatsi neli ta alangli along laso ateng mathadun klemdun amatsi neli ta pini methang laso PDCK asong pen lamdon chetokdet aphi pen ako ek isi Karbi Anglong aphan mangthip isi society aphan kam klempi vek nang pu halaso along sitame neli methang ma charjaplo, un ajakong dokoklo. Alam abang ke he, la sar keklem kedam kemesen along chelangdun longlok, dodun longlok de isi bahalo, non apuson neli methang atum la sasa asong kecheparjap longlok, song keparjap ke joi keke kadokave ta chini, la sitame non ne cheparjap long si kamatha long, sitame isi pen kechun, isi pen chun pensi netum asong abang ke pula pen ingtang long binlo non ta. Alo song keklem ke sungpik, sungpik ta, sungpik along pen sitame jok plotlo. Jok plotlo. Kesung ke lake chethansi jok plotlo. Sar ta ko-an kesung pensi pini arni ke alang kesung chepeduk. Alangli ta ahokpet akam keklem pina kaposi jok ta jok plotlo. Alang ke ahokpet akemang, Karbi aphan kachinghon avi ajakong lapen akamatha dokok pusi pini arni abang ke alang ta thangnat akesung avedet pen joike pen alangli sitame aning kang ahem isi pen chenglok puriar isi pen aning kangsam, aning karong pen dolonglo mati. Te la PDCK asong along arta kejum nang ke nangli pu ma? Neli pen kangthir pu do, Dengaon asor. Ingti. Mo chinilo. Oh. Hala pen neli henlo arta kejum nai. Oh, ya. Hala ta khei aphan ajoine alangli sitame phatek kachethap nanglo alangli ta, kangthir Ingti ta. Hala ta non ke arnisi neli hapu vang ho chetong, non ta la ta pine son tempo pine neli lasonsi alang ta namat si solai dunbom. Bon hala ta. Lasi lapu nelitum heni henlo arta kejum nai ke. Ilitum Non political scenario alam le chethan nang. Dak Nilip along ke non het jong MLA kilik ahut ta penang an polling station ke remdet pusi chinidun ruling sorkar atum. Laso aputhak pilo puji nangli hin, athema nangli ke non ke PDCK asong pen non abang neutral nangdodundet pen nangli non ke rongber rongthak si nangli ta inut halaso pensi songja pulo, amatsi ke non abang ta rong dokok pusitame kedo kelak atum aphan kecherapdun. Party along sitame penang an nangli cherap nelitum nangthekdun long. Pulote non kopi pusi keremdet, laso main a-reason abang koson nanglitum chethekdam long? Main a-reason abang ke lahenlo, mane hala keklem kedam atum ta chepedukpiklo halatum ta. Chuntu party along polling tin workers atum ta chepeduklo, chepadukde pu pelo. Sita monit atum kopi kopuson pen lone sita nelitum Nilip along ke remdundet lilo. BJP abang ke. Apotsi laso along mane laso along pemesenji aphan abang keklemji aphansi ako neli abang ta isi laso a-political platform along vangthulo, rat atum pen isi pen chingkilo, amatsi itum keperemdun aret kechokche pu non ta ne penang an chingki chethanlo he. Junton itum kecharlidun nangji ke Langhin atum, Langhin alom ason charlidunsi sorkar along dodun thek nangji. Non nelitum party Congress atum aphan pehaidetlo. Ini dak Congress haidetlo mati. Sita sorkar ave along ke dodun ke ajat nangrap thekthe. Lapen si non abang ke amatsi monit atum ta ako laso apot neli than pen arjulo apotsi ajat ta neli ta Nilip apharman pen Nilip asor apotsi neli sitame non MAC kilik ahut abang ke non kedamtang ason abang ke klemkledet ra non abang ke neli ta un-an pen ke kepamesenji itum angbong chethan seroi pen chenglok ilitum along ke chepahaiverji aphan ke neli ta klempo, nanglitum ta bor-inon pu thanlo he neli ta. Ison alam ke lalo, non ason son akehai Pabitra Rongpi, alangli ke ladak local MAC lo. Pulote dak rat atum abang ke bang alangliphan pen party aphan aning kehangsi, sorkar aphan aning kehangsi alangliphan pahai alo. Dak ke rat atum ke pudam thai avelo. Dak nanglitum ahavar arat atum ke. Athema alanglitum a-duty ke jutlo. MAC pahai nangji pahai lo. Tame MAC akehai abang ha angsong a-level an kachedandun, angsong a-level an kachesongdun, angsong a-level along akutniti, arajniti kepathudun. Alangli ko-ansi nanglitum kethekdam long alangliphan. Athema alangli jongsi EM ta mandun thekthe. Isi alam lo he. Central scheme ta van thekthe, MLA atum pen nangchepame thekthe, tovar ta van thekthe pulote mo kevangji lang apor ahut abang ke, athema non nanglitum homosti, nanglitum area ta penang an ticket kehangdunji a-candidate klang-o. Oh, nangli ahin pen pilo puji? Lalo alangliphan Nilip arat atum ningkan kep ke alangliphan arpu pangnidun longlo. Batip hini aphong ta pehaidunlo mati. Ke ningkan pho pho te ningkan kep lo mati. Ningkan kep ke alangliphan MAC anghoi pangnidun longlo. Sita alangli ta bor-i-olo mene, sita rat atum abang ke klemkle damde pusi akoi abang ke piponlo. Sita alangli EM longdundedet, kopi apotne abang ke neli ta alangtum kachingki chethan along ke arlo alam abang ke chinidundet pen alangli ko-an tong haladak along kachingki kechethandun ajakong chepaklangdun abang ke neli ta thekdun longledet. Amatsi hala abang ke alang EM abang longledetlo he, ningkan kep abang ke EM longledetlo. Amatsi rat atum abang ke alangliphan ta pulo la ta klem thekthelo pu jasi jongdamlo he. Sita rat aphan kepamelai ba kelangpon ta joike ke, joike ke anta. Alangli le longledet, EM longledet pusita alangli ta kopi koson pen tong kelongle ne labang ta dolang. Pen nelitum Nilip along ke ningkan thomkep ra pho, ningkan phlikep chek pusita EM abang non pu non pen ta nangpipedet koson pen ne. Alam abang ke amuka aphan pu re ta hengno. Hakwan ne aphrang pen ta EM longledet mati. Ha ASDC ahut pen MDC Pu ajat mati aphrang ke non si MAC pu. Halaso pen ta longle, non anta longle. Labang ke kopi apot neli aphan abang ke non pu arni ta, non pu arni ta pipedet ne EM pu. Ison alam abang ke lalo ilitum non ason son border, inter district border pen langdamlo pulote lapu ke halapu Deithor apirthe lo. Socheng Dhenta lo. Lapen ke lapu nanglitum Nilip. Nilip athe nan ladak ta Golaghat pensi nanglitum ke chikoinot. Chikoinot. Di? Lasi border area ke EM jongsi longle pote penang an kelang chari akesung abang en do, lasi nangli men pilo puji ke. Labang ke sungpik hangjang. Mane border along henlo. Issue ke-ong nei. Jiman longle pen juntu la business ahin pen sitame kedo lahai ta do. No, apotsi la EM abang kopi apotsi pipedet ma pu abang ke neli ta kaita mathapik neli ningve isi angbong ajo vang seta neli laso political platform along vangdet pen 20 minute, 15 minute neli lahai ta matha kopi apot ma pu koson apot ma pu mathatha he. Kopi apotsi longledet ma. Oh, pi apotsi pipedet ma pu. Ene matha dam-et pulote nelitum long 26 ahomosti angbong pen nelitum Nilip along ta isi kapaphinei ahomosti alongsi dodunlo. Lasi non ephrang kevangji arni pen abang ke EM jongsi longdunlo pulo asonte nelitum Nilip along ta ajakong dopo. Riso ejang pen chenglok. La keklem kedam kadokave atum seta ajakong kedopo anta la EM le longlo pulote. Non ke lahai crisis EM longle pen ta crisis penang an atum crisis dolo, sakuri ave, a department avedet ma sakuri ta pi thekthedetlo. Pi-un-edetlo. Lahai pen ta penang an atum ke study lo je. Amatsi penang an atum ke apotsi ove kimi atum le pithu rong a. Pu ajatsi Nilip arat atum pu ronglo. Mane la non kedamtang senior leader atum an aphan abang ke itum langji anta langlo apot non abang ke ove mi atum pai pathursi nang pusi hala rat atum abangsi ningje thulo non abang ke. Penang an dak ilitum ladak Nilip homosti along leader atum, inut banghini leader atum dolo. Sitame dak arat atum akoi kipi ke non pen ta leader kachekrong atum non pen ta phone ta nangdengde, phone ta response ave, phone ta call back ave pulote mo EM mandet ba ticket longdet aphi ke lason dak thaksi nangcheplangpo, laso apotsi ladak ahavar pen ke EM longledet puta dak arat atum akoi pilo laso aputhak ningje. Oh, la, aro penang an arat atum ke ahok nangli nangkarju ta ahok lo pu, akoi ke pilo. Phone dengdedet nangho, ajat dengdedet pu. Seta halatum phone kedengdedet kopi apot ne abang ke neli ta chinidundedetlo he. Seta phone dengdelo, dengdelo, halaso dengdun ne ta ne call back abang do son sonte. Rat atum ta ning ingsamji. Athema nangli tangka maha pen lokle rat aphan ke pangsam un-e, anu adon tin ke. Ahut pen ke phone pen sitame lamthe ke ik-e mati di, lamthe pen sitame padok pen, lamthe pen sitame puthan pachini pon di, chingki chethan chimumlo pulote sa ajat sa da chun ponpo ason di. Sitame chingki abang avedet titi lasonsi akoi pipo. Laso abang ke emethang leader atum ta chematha pon nangpo je rat aphan koson pensi, ya, kethan pen kaike sitame isivet along kepadovetji ma aphan ke lake tangka poisa pen ke kali, elam pen. Lahai ajoine pen tong non phongta ako nanglitum homosti ke BJP atum remdet lapuson ma? Lason angdeng ta dokoklo along pen ke. Lahai pen ta dokoklo. Amatsi haidet seta iphan nanglangle pu atum ta kaningje atum dokok. Amatsi laso along keningje longlok ke la ta isi manghu dam meme dokoklo ti. Kopi apot ma, koson apot ma, phone dengde pu kehang jo ta neli ke dengne dengde ne neli ta thekdun longle. Seta pu-an chethan jo kedo ahok alam. Dak local homo, dak area atum pusitame penang an atum chethan, ove kimi angbong nangliphan sitame bang chethan hedi. Alangli sitame rat asai klem chepaduk-o, athema alangli ke hele kaman asong sitame khei apharman, longri longpar apharman, alangli inglong longjon, habit haram si kedodun ko-an ningkan lone. Hadak pen vangdet pusitame kaprek kaprek atum ke kopine arlong kuari chikhulipo, pine koila mafia manpo, amena apok ale aphan pupo, apok chepathepo, gari motor enpo, ju-i rong titi. Sitame nangliphan abangke keduk kelak arat atum aphan ta penang an cherapdun, chetodun, tangka maha do ave sitame alangli ke kanghon kadokave aphan ta isi pangbar kri pen nangchelangdun kri. Alangli sitame ticket hangdun asonte puta nangliphan amen klang. Laso aputhak nangli ahin pen pilo puji? Laso apot juntu neli bang aphan kerap un an pen kerap abang alam abangke lapulo, neli lo charlibom aningkan ahut sitame lo kecharliji aphan neli katora abangke thedung hangjang. Non la kachethang plup Inglong Sarpo pu. Chethang-o mati. Laso Inglong along aphrang ke Borsupon pusi kehang hang. Bor la Borsupon Chegabari pu he. Lapusi kepupu Borlangso lele ako. Ladak along neli lo kecharliji aphan ke neli hem pen ta crisis neliphan nangpi, lo kepacharliji aphan ta un-edetlo, osomar ta do-o, korte loksi bang throk. Ingjir inut mati. Amatsi neli halaso pen neli akeduk kesung chechinidet amatsi pu raplo he, seta neli akeduk kesung halaso pen pu alam abang neli non nangchethanpo. Neli halaso ahut ke akaprek atovar ke choklemdun thekthedetlo mati. Hajira ta nangpon abang ave. Akam thekthelang pu atovar isivet atovar kedo ke tereng kethu. Tereng kethu hopta angbong pen thudunpo, tereng le thu-o un sita neli keroi ajakong avedet mati, roi un-e. Pum pho tereng ke kevandetji aphan ta neli matha nanglang. La-an anta nangkachethur anta un-e, halaso neli la-an kave pen neli la-an keduk. Pensi neli hopta hot tereng chothudunpo, hopta hot pum pharo isi tereng vanpo, apum the muchot pulote seka pho, apum bi muchot pulote seka thom, ma seka thom ra aduli, lason ajat. Apum so vanroi pulote pharo thom ra phokep longpo, hopta chepaduk et pensi. Lapen apum the muchot pulote seka pho pulote pum pharo isi lote pharo pho tangka longpo. Ahut pen ke pader te pader chet ta seta pharo pho ke longni pu, apum methedet ason son chongvaipo, nangroipo, vanpo, pharo pho tangka longpo, laso pharo pho tangka pensi neli kedun ke government school si kedun penaklo mati, amatsi admission abang ke ador ke jumhek. Pharo hini ra phokep vet halaso ahut admission la-an abang ke en, bohi anam pupu halaso ahut lason abang nanghangdet titi mati. Pharo hini ra phokep abang pharo pho tangka longlote pharo hini ra phokep abang ke admission aphan pipo, hala pharo hini ra phokep abang ke pharo hini abang ke neli la school uniform order tekang aphan advance pi tekangpo. School dun ke, anke mane pe ri ta dun nangkok mati. Anke halaso aphan pharo hini bon bi tekangpo, pharo la phokep dolang apot abang ke, bang cycle si neli hangponji ho, cycle ta ave mati nelitum ke. Cycle hangponpo, ke la cycle hangponpo, mane bang nanghanghe cycle hangpo, cycle ke ajangthu ta thai nangne, ajat ta thai nangne, seta la cycle kehangpon anam ingkoi bak pipo ti jo. Anke hala thomkep abang ke neli la kedam ahut pine sa junpin pekruk pekrak jirpo atum pen dampo. La nangkesung lapusi, mane hala cycle abang nangkelodun ta bang ta kenam pu matha pensi ingkoi vet sitame kehangpon anam abang ke kepilo neli ta he. Lapu-an akesung pensi neli ke kechepaningding. Apotsi neli sungtanglo, sungtanglo, apotsi neli do-an pen abang ke bang keduk kesung along kelangdun dingde pu ya aning abang neli halaso pensi chebidet. Alam abang ke. Kesung pulote lake kephoro atumsi chechini mati. Hala phophe atum ke chininedetji, apotsi neli kepho pensi neli chematha damlo, apotsi bang akesung along abang ke ne mo arnisi ke ne arjapdunji pusi neli halaso pensi neli ning kachebi. La jongsi ilitum langdam nang ticket kelong, ticket chepalong ta isi lamso kali. Lamso kali. Ladak song a-background do nangji, kalite nangli tangka maha dopik nangji. Lapen kalite nangli political background abang, nangli phi nangkarjapdun, power abang, party abang thedung ni. Pulote non nangli, non MAC election ke non chiklo jon nerkep ta do ne ave ne. Athema apor nanglelo. Ta keli apor nanglelo. Pulote non abang ke CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ta pangdaklo je MAC ke anghoi bat thupo. Same komantu tong batji ne chinilo. Same bat ke bat vekpo. Non son son MLA ningke nangbatlo apot MAC ta nangbatpo. Pulote ladak ke leader atum mama kachesong un atum ke ticket chevan longpo. Ladak ke nangli kopi ining kechethe pensi ticket kehangdunji pu nangli ning cherot kut pen kachesik. Song amen pen no mama quota, song a-quota ta dodo mati di. Non son son ke pu parlamli Surjya Rongphar kehai atum, Kangjang Terang kehai atum ke, non Horen Bey kehai atum ke, alanglitum a-background abang ke, alanglitum aphi aphu atum le MLA, EM, CM keman pu kalilo. Tame alanglitum ta song lamdon kachetok pen ladak council pen cherap chetu si alanglitum ta ticket chepalong unlo. Pulote nangli ahin pen pilo puji? At neli ahin pen kipuji alam abang ke lalo, neli ke song a-title ke-en pen le neli ke ticket kehangdunji ta kali. Juntu neliphan ke neli barat atum aning nangkedok ajoine pensi neli ke ticket kehangdun. Neli jongsi ticket longloklo pulote opposition party atum ta neli along vang-etji. Regional party atum ta neli along vang-etji. Seta neliphan party ticket abang nangchepalongdun tu pusi penang an atum neliphan nangchethanlo je neliphan aning nangpathedunlo halatum. Labang ke ahokpetlo lake neliphan neli barat pen aning nangkachethedun pen komane lapu pu pen kalipin pensi neli ke laso platform along abang ke kengkam kachejordun. Ante la angsong a-level jasemet komat pen kechingki pensi nangli ning chethedam? Neli ke song along ning chethe ke, neke sir aphan ta ning chethe kedo, Songbi sir aphan ta he. Alangphan ta ning chethe do. Lapen nelitum officer atum do-an aphan abang ke ning chethe ke chethe-et neli ta. Athe anuttin along seta neli inut along chot kali, anuttin along seta neli dodun-etlo, klempidun-etlo. Keklem neli keklem thek an akam abang ke alangtum aphan klempidunlo mati. Ko-an akesunglo rat asai keklem? Athema rat asai keklem ke joi ke kali. Athema mame ke admission nangji, mame ke sodet, mame ke hospital, mame ke lason, mame ke lason, arnivangsi nangliphan nangtongji. Pulote nangli sok sang bhandar ta ingrai bompo. Ke nangli jongsi angtan pen kamso kamsa jongsi choklem thekthe pulote inut songjapo aphan ke kesung dokok. Pulote nangli ko-an akesung le chethekdamlo? Lake sung ke sunglo, seta neli jongsi neli kevangji aningkan jongsi haidet pusi neli sitame nahok pen sitame neli ta neli barat aphan kechelangji aphan ke neli sitame chirip dampo. Labang ke he. Nahok pen non neli juntu ke chipahaidet pen neli barat atum aphan kopisi kachelangpon nangji ma, koson ma abang ke neli sitame kethe keding along atum sitame kechingki chethan pen chepamilaidun pen chenglok. Juntu nelitum neli balong akave kadure ason kepalongdunji aphan ke neli ahin pen abang ke chebor-idunpo labang ta he. Te ultimately nangli ko-an percent lo? 100 percent angbong ko-an percent si nangli ning chethelo MAC ticket chepalongdunji pu abang? Neli MAC ticket chepalongdunji aphan ke neli 100 percent angbong abang ke neli along 97 percent bak one abang ke confidence dolo neli ta. Okay. Penang an alam ilitum chingki chethanlo, apor alam do. Lasi nangli kai, nangli akemang, pen ladak Nilip arat ahirjume pen nangliphan ansose jasemet phumen pulo kachethe padinglonang, pen nangli akemang ansose paplenglonang. Kejutsi Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kopilo nangli ahin pen message piji jasemet riso ejang atum aphan? Athema political platform chot kali, kaprek kaprek di society aphan keklem kechepaduk pon nangji, di rong rup kechepangthur, chepangthir pon nangji, chirung pon seroi nangji. Lahai aputhak nangli lamthe si. Lalo kechengsi ke ilitum education ahin ta peprangdun nangji. Education along pensi ajat agyan ta longchengji. Education along pen lahai agyan longloklo pulote emethang jongjong pen ke un-edetji, apotsi isi a-platform along dodun nangji, kopine student organization along sitame kecheng ako cherapdun nangji, la along pensi kaprek kaprek jirpo jirpi sitame chechinidunji. Jirpo jirpi pen chechinidunlo pulote nonson council kangni atum to neli basorde le kangni kalilo mati. Kaprek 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 ahomosti atum pen chingrum pensi hadak council ingnilo mati. Lason thakthaksi, isi a-platform along dodun pensi jirpo jirpi chepa chinidun nangpo mo, laso jirpo jirpi inut abang kopine nangman, inut abang kopine nangmanlo pulote, haladak pensi ako itum amethang kachelangji aphanta, itum a-society along kemesenji aphan seta lapensi klem unji. Kechengsi abang lo charli pen peprang cheng nangpo, lo charli pen peprang chenglo pute isi itum song anatthu ta cherapdun ke kenangsot. Song anat pen, song pensi, song pen ta isi akachini mane akibat abangke vangji. Kabuji abangke vangji song pen ta. Lapensi anlo pulote song along pen dolo pute non asonson, political along sitame kecherang, kecherapdunji aphan sitame hadak pensi kadokave ta lapulo mati. Komatne ke KSA along keklem pensi kecheng ko keklemdun la KSA along pen klemdet pensi ako political along ta chelangdunlo. Komatne ke hele ke-ot asong ke-ot pensi ako political along ke kesundunlo lapulo. Song along ta dodun nangpo kecheng ako ke methang kecharli pensi kengkam chejor paprang nangji. Laso alam abang choro parpiklo dei. Penang an alam te ilitum chingki chethanlo. Lasi nangliphan sitame akero pipajirlo lapen nangli hem Rongpi hem hemtun ansose dei, ansose pachingthurlonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajaime ingtonpon ikok nang. Kardom.